Maupay nga adlaw ha makabugtuan ko didakan Hesukristo. Adi na kita yanahan ikaunom nga Domingo han katuigan. Ako Sister Mary Gabriel Singko Dungog, Han Religious Sisters of Mercy, para yanahang gospel power hawaray-waray. Nasaring ako ha iyo, kunan iyo pagkamatadong, diri makalabaw han kanan mga eskriba, ngan mga paresiyo, diri ka mamakasulod, han ginhadian han langit. Naibatian niyo nga ginsering han mga katigurangan, diri ka magpatay. Paghuhukman an hinuman nga magpatay, kundi susumatan ta kamo. An hinuman nga nagsisina han iya bugto makarawat him paghukom. Ngan hinuman nga magsiring han iya bugto raka may baratunon ha Sanhedrin. Nganan hinuman nga magsiring lurong-lurong ka, sadanggod hiya nga hingadto han naglalaga nga impyerno. Iyo nahibatian nga nasiring an mga kalagsan, diri ka makighilawas san diri mo asawa, kundi susumatan ta kamo. Bisan la ang pagsiplat ng babayi, hin malaway, nakakahimo in usahin makighilawas haiya kasing-kasing. Nahibati ang luwat niyo, nasiring ang mga kalagsan. Diri manumpa hinbuwa, kundi pagmatalaad han iyo ginsumpaan han Ginoo. Kundi susumatan ta kamo, ayaw gud panumpa hinsaad, diri pinaagihan langit, kay amo iton ang trono han Dios. Kinahanglan an imo uo, nangangahulugan nga uo, ngan an imo diri, nangangahulugan nga diri. An sobra hini, natikang han yawa. Jesus nga nagtikang han parahatag han balaod, maaram god han buot ipasabot, han humuguos han balaod. Hiya good la an maaram kun ano an bubuhaton nga an kahulugan han balaod iging papadayag nga ito tinuod. May ada Diyos nun nga buot sidngon. Iging papakita nga hiya amo an naghuhubad para mahisabtan ngan amo ang nagpapatuman. An iya mission amo ang pagbuli ang buot sidngon han balaod. Nga amo mismo ang gugma nga baga hin nakakagapos han literal nga diin na iibanan ang pagpapatuman han pagsugot nga nagawas nga nagpapatuman hin mga sorondanon nga makuri santupon. Kay dida han pagbutanga han gugma nga dahan kasing-kasing han mga sugo. Iging klaro ini ni Jesus ngan iya iniging papaangbit nga an pagkakabati makakaintindi ang tangkod na kaugat hin makusog nga debosyon ngan pagtuman han kanan Dios nga nag-ukoy hin pagsunod han buot ipabuhat. Ang Mesiyas nagdadaray hin tangkod ngan tup-tup nga pag-ukoy nga nag-aaghat pinaagi han iya kinabuhi kamatayon ngan an pagkabanhaw. Amo ang nagtuman han balaod nga ginipis han grasya nga nagpakusog para adton mga natuo umukoy nga aadahan kamduan han Dios. Ginoong Jesus, tagapagtuman han balaod, nagpapasalamat kami nga nakaaghat haamon nga sumugot han balaod, pinaagi kan espiritu han kamatuoran. Ngan ini nag-ukoy hintangkod nga pag-ukoy han amon mga kinabuhi. Amen.